Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami Petualang Kampung ya. Hari ini kita ingin bermalam di sawah ya, selama 5 hari, dan ini malam pertama. Kita sudah bawa perlengkapan super lengkap. Bawa bantal ya. Kita bawa kasur juga guys, karena kita mau 5 hari. Nah, perlengkapan sampai selimut juga ada, makanan siap semuanya, kompor juga kita ada guys. Lihat nih, kompor gas, jadi semua lengkap. Oke, bagaimana keseruannya ntar malam, ikutin terus. Jadi teman-teman, kita mau ini ya, masang plastik dulu di gubuk ini karena sangat dingin, takut kita masuk angin. Jadi kita pasang plastik. Di bawahnya dulu guys. Tipis-tipis bilangnya. Teman-teman, kalau kita di tempat kayak gini ya, di ruang terbuka, kita ritual dulu. Caranya itu pakai garam agar tidak ada ular ya yang mendekat kayak gini. Tuh. Pergi ular, pergi. Udah. Jadi penerangan kita itu pakai ini ya, baklam 5 watt. Dan pakai aki motor ya, casan cas tadi. Ini cukup terang ya buat kita di sini biar kita nggak terlalu gelap. Aduh, kita gagal guys, pakai kompornya nggak nyala, terpaksa kita manual ya. Kita habis cari kayu tadi. Jadi teman-teman, di sini saya itu membaluri kuali ini dengan lumpur ya, agar kuali ini enggak hitam karena kita pakai kayu. Jadi kalau nggak dilumurin lumpur ini bakalan hitam. Luangnya teman-teman, luang dari ladang. Nah, tuh. Cukup 3 aja. Oke. Dan itu cabenya teman-teman, kita langsung ambil ya, cabai merah nih, cabai setan, kita langsung ambil aja secukupnya aja, jangan pedas-pedas, nanti sakit. Oke, iris teman, kita mau masak. Ini minyaknya ya, secukupnya saja, jangan banyak-banyak. Guys, mana sendok guys, sangat gelap ini ya. Masukin teman-teman. Waduh, seng ya. Wanginya teman-teman, kita masak malam-malam hampir jam 12 malam ya. Tuh, aduh kodanya sah. Hah? Aduh, udah, kita kasih air ya, teman-teman. Kita siram. Masukin ininya teman-teman. Tuh, seperti ini ya. Oke. Kurang ini ya, kuahnya ya. Hancurin. Kita masukin telurnya teman-teman. Kita pakai 2 telur ya. Mantapnya. Satu lagi. Mantapnya. Tambah white aja dah. Tambah lah. Bantayo. Hah?
Nah, gantah. Mau nak kan lubang enggak? Aduh. Kadoy, menambah makai wengesan ko. Aduh kung lah. Aduh, masalah. Kita masukin bumbunya teman-teman. Bumbunya. Kemudian cabainya. Ini apa ini ya? Kuku berapa? Kuku. Masukin apa? Oh, ini bawang. Ini bumbunya, teman-teman. Aduh, cabenya lagi. Gigit saja, tidak punya gunting, namanya juga di sawah. Oke, ada akar. Ini dia lagi bumbu. Mantepnya. Saus dan kecap. Teman, harus merata ya. Si bocil dikit aja. Katanya. Teman-teman, mantap nggak sih? Kayak teknik ya. Astanah nih gugok. Ini kita. Ayan. Sudah, kau ada kebagian ya? Oke teman-teman, kita santap ya. Darurat ya ini karena keterbatasan alat kita. Sebelum makan jangan lupa kita siapkan air ya, karena takut tersedak. Ini sangat penting ini. Beton banyak punya Kiki. Ane Kiki mama Kiki mau minjak lagi. Jangan mesak aku doh. Oke, kita makan teman-teman. Minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Enaknya. Nah ini seperti teknik ya. Teknik mie tek-tek apa-apa namanya mie Jogja. Seperti ini. Semuanya kadang-kadang sabung pas Allah. Pedas nikmat gurih. Dapat teman-teman, seperti ada suara-suara manusia. Abaikan saja. Malam-malam wah, nakamo sa mga nilawangan. Lapar ini sah, jadi Bangsa bangi. Kini mie pecuti lah. Kasih nasi teman-teman, takutnya enggak ini pas. Dikit aja ya. Buat syarat supaya perut kita apa ada lajunya. Tuh.
Ada suara. Cekup. Ini. Seru burung hantu. Yes. Mantap. Ada tuh jatuhan ke macit-macit. Finish. Tadi sudah selesai. Selesai teman-teman. Oke teman-teman, waktu sudah menunjukkan jam 12 ya. Jadi saatnya kita tidur. Tuh jam 12. Jadi saatnya kita tidur. Ayo, Cil, tidur Cil. Keesokan harinya saya berlanjut bekerja teman-teman. Jadi hari ini ya kita panen bawang. Dan ini dia karyawan-karyawannya kita sudah berkumpul, saatnya kita panen bawang. Aduh bener merotol ya oh yo nih. Aduh. Itu merotol sampai gaul yang udah beres. Ini proses ya. Panen bawang guys. Dan ini yang belum dipanen karena kita mendahulukan yang di atas dulu ya. Dan ini teman-teman bawangnya, lihat tuh, sudah cukup tua ya, cukup besar juga, alhamdulillahirobbilalamin ya. Jadi ini ukurannya standar, jadi bisa dibilang perkebunan bawang kita ini cukup berhasil ya, walaupun tidak super banget gitu. Dan ini itu usianya 60 hari teman-teman. Jadi bisa dibilang ini sudah cukup ya waktunya, karena memang bawang itu 60 hari harus dipanen. Di sini kita tata ya, di sini tempat penjemuran. Jadi seperti ini caranya kita tata, kita baris-bariskan gini kayak gini ya, agar dia cepat kering. Proses penjemuran ini kurang lebih sekitaran 3 hari 4 hari ya, tergantung cuaca. Jadi kalau cuacanya terik bisa jadi 3 hari gitu. Jadi teman-teman, videonya sampai di sini dulu, dan ini bersambung ya, berlanjut di part 2. Dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe agar channel ini berkembang. Oke.